Times nih Laiholh thawngchimnak in nan kut kan i tlaih hna. Tutan thawng ka rak chim dingmi cu cozah thar ah Chin ramkulh cozah lutlai hna hi mithar nakin mihlun an si lai ka zumh tiah Minister Pu Pau Lun Min Thang nih a chim. 2021 in 2025 kum tiang Chin ramkulh cozah lutlai deuh a ṭuan dingmi hi mithar nakin mihlun deuh hi ka zumh hna. An ṭha deuh fawn lai tiah atu lio Chin ramkulh cozah Social Affairs Minister Pu Pau Lun Min Thang nih November ni 17 ah a chim. Ahodah Chief Minister a si lai i ahodah Hluttaw Speaker a si lai ti bantuk cu ka ruahdamh kho deuh lo, asinain mithar nakcun mihlun deuh ka zumh ko hna. Mihlun ka ti tikah kum nga chung hmuhton a ngei cangmi kha ka chim duhmi a si. Kan ram hi aa thlen lio a si tikah mithar nih lutlai an ṭuan kho lai lo. An i harh ngai lai. Cun One Channel nih an langhtermi Myanmar ram chungah Chief Minister tam deuh cu Chief Minister an ṭuan ṭhan lai i zeimawzat lawng zuam ṭhan hau phun in an um te lai tiah an chimmi kha kei ka pom khawh ngaimi a si tiah Minister Pu Pau Lun Min Thang nih The Hakha Times ah a chim. Chief Minister le Hluttaw Speaker ti bantuk cu a fiang rih lo nain Minister Pu Pau Lun Min Thang nih Daw Aung San Suu Kyi nih hin tlangcung party hi a kan pepek ngai caah Minister hmun pakhatkhat cu ka hmuh rih lai kaa ruahchan ko tiah The Hakha Times November ni 18 chuak ah a rak chim. Chin ramkulh cozah nih tender a ummi company 1300 leng nih an phit cuahmah. Chin ramkulh cozah nih 2020 in 2021 tangka kum budget in tender law 243 a ummi cu pengkip in company 1325 nih November ni 16 in an phit cuahmah. November 26 ah an dih te lai tiah ṭuanvo ngeitu sin in November ni 17 ah kan theih. Tender an auhmi hi nuai 100 cungah luat 17 a um i company 122 nih an sok. November ni 16 ah an phit cang. Result belte an thanh rih hna lo. Cun nuai 100 tang hi law 226 an si i company 1203 nih an sok ve tiah kan theih. Tutan hi pengkip in an ra i COVID-19 phihkhar lio zong a si caah hmun dangdang in a rami tu kha papek in kan auh hmasa hna. Hakha hi inntek deuh ah tiin a hnu bik ah kan auh te hna lai. COVID-19 ralrinnak ah tiin an khatnak hoi cu PPE thuam hei peruk hlat ah kan tuahter hna. Lot a tam ngai fawn caah zarhkhat chung kan rau lai tiah Chin ramkulh cozah supin le Electric Minister Pu Su Ṭheo nih The Hakha Times ah a chim. Tutan tender hi October nikhat ah a tla cangmi 2020 in 2021 tangka kum budget in an auhmi a si. Lamsul, khate ṭhanchonak, Natala fimcawnnak lei ti bantuk in tender an auh i company 1325 nih an sok i an phit lio a si tiah kan theih. CHRO nih rianṭuan thiamnak kong an cawnpiak cuahmah hna. Chin Human Rights Organization nih Chin ramkulh pengriat ah rianṭuan thiamnak an cawnpiakmi hna cu COVID-19 ruangah dinh a si nain Hakha ahcun an dih cang i peng dangdang ah an peh cuahmah tiah November ni 17 ah kan theih. Mino pakul renglo an kai i COVID-19 ruangah karlak ah kan i din lengmang. A cikpak tek in kan hurnor cio i November ni 20 hlan ah Hakha ahcun kan dih lai. Peng dang zong ah kan tuah nain a cheu aa din rih na duhsah tein aa thawk ṭhan pah na kan si hna tiah CHRO in Sang Uk Lian nih a chim. Atu i cawnpiakmi hi rianṭuannak ah a hman deuhmi computer thiamnak, Mirang ca thiamnak le rianṭuan thiamnak an si. A tlangpi in thlahnih renglo cawn a si i suimilam in cun 120 hrawng a si tiah kan theih. A bik in rianṭuan aa timmi mino hna nih rian an kawl tik, rian an ṭuan tikah hi cawnnak nih hin tlawmpal te tal a bawmhchanh khawhmi hna a um lai timi tinhnak he kan tuahmi a si. A cawngmi zong cu an i khat cio lo nain aa zuammi caah cun san a tlai ngai ko tiin kan ruah tiah a chim chap. Tutan i rian kan ṭuannak ah hin computer, Mirang ca le rianṭuan thiamnak hi khoika paoh ah kan herh caah hihi a biapi ngai. Hmailei pumpak ṭhanchonak le miphun ṭhanchonak ca zongah sullam a ngei ngai ding a si tiah kan ruah tiah Salai Van Biak Thang nih a chim. Hi cawnpiaknak hi Toilet Project tangah IOM he tawlrelmi a si i LIFT nih bawmhmi rian a si tiah kan theih. Na rianṭuannak dawr thil fakthanh tuah na duh si si ahcun The Hakha Times nih man fawi tein le na lungtlin ning tein kan i tuahpiak lai. Theinak a si. Matupi ah COVID-19 zawtnak a ngeimi minung paruk an si cang. Matupi ah COVID-19 in a zawmi minung paruk an si cang i tam deuh cu motor khal le a hnuzultu an si tiah ṭuanvo ngeitu sinin November ni 17 ah kan theih. Zawtnak ngeimi ahhin tam deuh cu Kawlmi an si. Motor khal le a hnuzultu an si. Cun khuami minung pahnih zong an i tel ve. Cun Mindat mizaw pa i a nupi le a fale kha Matupi sii-inn ah an vun ṭhial ve hna. Cun cheukhat cu thlanglei khuabawi BEMS ah an chiah hna. COVID-19 zawtnak a karh cuahmah caah Matupi peng-uk zung nih November ni 15 ri in zan suimilam 12 in zinglei suimilam 4 tiang lengchuah an khap tiah COVID-19 volunteer pakhat nih The Hakha Times ah a chim. Matupi ah peng-uk zung nih zulhphung an sermi a zul lomi cu COVID-19 phung ning in dantat ding an thanh ṭhan cang. Lakphak dawr, rawl dawr, biakinn ti bantuk zong khar a si rih i khualuhnak ṭhawlkaih hna zong ah felfai tein an check cang tiah kan theih. Kale Kabaw peng ah NLD in teinak a hmutu hna lawmhnak an tuahpi hna. Kale Kabaw peng chungah NLD party in ramṭhen le a firmi hmun ah teinak a hmumi hna cu khuakip le sangkip ah lawmhnak an tuahpiak hna tiah kan theih. Kan party NLD nih teinak an hmuhmi lawmhpinak hi khuakip le sangkip ah an tuah cuahmah. A tuah rih lomi khua le sang zong an um rih. Hihi anmah tein tangka an i thawh i an tuahmi a si. A kan kip nih an kan sawm ko nain a dihlak cun kan kal kho lo. A ruang cu COVID-19 phihkhar ruangah a si tiah Chin Affairs Minister a tlingmi Pi Lalrimmuani nih The Hakha Times ah a chim. Kalay peng ah hin Tahan, Sanmyo, Lapanchong, Tanbu, Tangphila le Kabo peng ah hin Khampat, Hmuntha, Zohmun, Khuki, Thado, Zo le Kangte tiin an um i a peng hnih khuate le sangkip in teinak a hmumi hna lawmhpinak an tuah tiah kan theih. CNF kan pale hna hruainak in Hakha Pastor 40 cu Camp Victoria ah workshop an ngei. Camp Victoria ah CNF kan pale hna hruainak in Hakha Pastor 40 he November ni 11 in ni 13 tiang Workshop on Nation Building and National Security timi tlangtar in workshop an ngei tiah kan theih. Hakha Town Churches Pastor pawl workshop in an kan sawm. Kan dihlak in a kal khomi hi minung 40 kan si. Kan cawnmi cu National Building ah khan Dr. Lian Hmung si ko. National Security ah khan Dr. Sui Khar le Peace Process lei ah Pu Thla Hei hna nih an kan cawnpiak i kanmah pastor lei in Dr. Henry Siang Kung, Dr. Steven Lian Hup Ling ti bantuk zong biachimnak an ngei kho i CHRO lei zong an i tel kho tiah a kal vemi John Van Tha Cio nih The Hakha Times ah a chim. Hi workshop a dih in Falam Mino, HUSO, Metapi, Zotung, Zophei ti bantuk zong sawm an i tim rih. Tuan deuh zong ah khan Thantlang Mino, Hakha Mino, Sianghleiruun siangngakchia zong workshop an rak ngei kho cang tiah kan theih. Thawngpang a tlingmi le a dikfelmi thawng zoh le ngaih na duh a si ahcun The Hakha Times Facebook page kha like, follow le share rak kan tuahpiak ve. Cun YouTube channel zong kha subscribe rak kan tuahpiak chih. Tutan The Hakha Times Laholh thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Ni Hlawn Sung ka si.